alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aijja ekkán onorár muúntu becá bicí kúci lage dé éilla bídiyo loi aigiyí goi. Tóile ibá óiye dé zasé aijja ekkán zibá néki Baluháli ziyán néki kemp asé. Toi yíanor modé yó dhoóñr ekkán bódda madarasár modé yó zibá néki añárár bái Húson Arkani Amerika Cicakor modé táke dé, bái ibá yó íngilla aró bár aijja yó íngilla ziyán benar dekór yían óilde íbar benar. Tóile aijja hottóttor moloi sáb ókkol, alem moloi ókkol, hottóttor mane dhoóñr dhoóñr madarasár moloi ókkol íngilla horinna báindore kurota, gonzi, ar íngilla matá thíka íngilla becá bicí modot ókkol gorér. Ar íngilla íbaye zaga ba zagar íngilla Ruáingga maa bóinaindor mozolumor sukór faníre fúñsedde zibá néki Húson Arkani asé ibáye, ar ibáre fottí zone sapót goró, fottí zone modot goró ibáre. Ar íngilla maincór añáráttu dorhar bicí, íngilla maincór añáráttu fottí zonottú sapót gorón sa. Añáráttu ó manúic nolagér ze maincé koumor hóti goróiya, é maincór honó dorhar nái. Añáráttu e dorhar de íngilla koumor báiyaindor sukór faníre fúñsi fare dé íngilla maincór añáráttu becá bicí dorhar bicí. Onorá fottí zone dekór íbaye Arkan Rohingya National Public, ARNP, zibá néki gónzing asé, ibár torfóttun ibá íngilla Ruáingga zaga ba zagar íngilla Báicansor, Arkanor modé, Bormár modé, Bangladecór 36 kempor modé zaga ba zagar íngilla maa bóinaindor íngilla modot ókkol gorédde ar íngilla ziín néki íbar, ziín néki íngilla fathi ókkol asé, hátiyar dóijje dé fathi ókkolóre yó Ruáingga koumor uore ziín néki hókolla ham goré taráre yó modot gorér. Becá bicí íngilla modot ókkol gorédde yíanolla bóli bái ibálla dua goríba. Hás gorí fottí zagar modé onorá céar goríba. Ar íbaye aijja madarasár modé ki diyé dé yían ekkána bóli onorá fúni saiyum bóli añára beggúne acá gorí, please céar goríba. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah Rabbul Alamin, añára beggúnor zibonor somosto guná maf gorí diyo Allah. Hás gorí añárar bái Húsain Arkani, Allah, añárar Rohingya muhajir kempor mazé ze modot sodot gorér, ín beggúnore kobul formai Allah. Muhajir kempor en hono madrasa, en hono protistan nai, ziyánor mazé íbar modot no foóñse. Ya Allah, zendilla modot goré, endilla aró beci beci modot goríbolla toufik dan formai Allah. Allah, ei sahaijjo mododor usilai tar hamanir mazé borkot nosib formai Allah. Ar ya Allah, Húsain Arkanir hayatore daraz formai Allah. Húsain Arkanir ya Allah, somosto bebsar mazé borkot nosib formai Allah. Allah, ei sodka hairator usilai Allah Rabbul Alamin tar zibonor mazé hono dóronor ocánti táke dé óile dur gorí diyo Allah. Allah, ya ki modot gorér, ya Allah, samne aró beci beci modot goríbolla toufik dan formai Allah. Rabbul Alamin, ya Allah, Húsain Arkanir, ya Allah, Rabbul Alamin, zedún, ya Allah, nizor ma baba, ya Allah, attiyo sozon zedún kobor báiccé giyé, beggúnor koboror mazé isaile sowab foóñsai diyo Allah. Allah Rabbul Alamin, Húsain Arkanir, ya Allah, somosto zorurotor gaibottún fura formai Allah. Allah Rabbul Alamin, ya ki Allah, dini madrasa ókkol loi somporko rakí, ya Allah, modot gorér, ya Allah, ageyó goijjé, ya Allah, íbar modotor hono sima nai, aró beci beci goríbolla toufik dan formai Allah. Ya Allah Rabbul Alamin, ya Allah, ya Allah, ei modotor, ya Allah, hóbor, ya Allah, tajdare Modina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor roza atahar foijjonto foóñsai do Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, ya Allah, añárar torfóttu lokkó lokkó durud salamor hadiya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor roza ataharor mazé foóñsai do Allah. Ya Allah Rabbul Alamin, añára beggún moribar októr mazé kiyór kiyó no óibo de somot gar futti kese kese zuban di kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah fori hátima bil háir formai Allah. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.